Neli ke Lemmen Lamchong. Jun ke dui nangkok-i apot jo. Pini aningkan abangke methang jutang jo. Aning support pensi Lemmen Lamchong. Sumhar lake lama ingthur pon. Pini kechengsi adunthu arni, niphai 24, Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi, ingdeng 30, ladak Dongka Sarpo, Dongkamukam, Niyang Karbi Anglong along pini chengsi jaimek mate pini maleng nangdaphrang lama kangthur ponji aphan chesik chedang pon-ikbom ahut amhor-iklo lahai. Nanglitum kadokave ta lang-iktha. Pansose armung do-ik nanglang apotlo. Ilitum Karbi Lammet Lamchong apharman. Latum non ason ateng pute kachelang arving asonlo. Video, video, video tu. Sorry, alom so. Video ta isi bonai po, tama photo ta isi baki. Langtha, lama kangthur pon-ikji adim ko-an kelangme ta armung bak ong nanglang apotlo, ilitum lammet anatthu abang monit kachito ngarpik aso. Athe aphai ateng pen pansose ke-ong nangji alam si do ta ave-ikdet asonlo jo. Aling dona paklang kude, klangkledet nang naklo pom hede. Paklang. Pini Tenkam amei pen lama kangthur ponji aphan sik chedang pon-ikbom ahut amhor-iklo, lahai lo lang. Tirikam amei along arpu kedo kehai khaipi atum. Nelitum along komji. Aro penta chunbang sar, Gautam Ingti sar, pen Mising Timung sar. Nelitum along komji aro mephu dokave pen. Ilitum pindeng sumpot mate jutang jubat pen la pini Lammet Lamchong alama kangthur ponji along akili ko-an lo neli kelang neli chingsak. Si vang-iknon, tokono kedo Karbi akhei atum. Pansose Lammet Lamchong pangchu pon-iklo. Longpor pen nangchetongdun-iklo. Dhoniram Teron sar ta do-ik. Lapu abangke sarku mate nudeng adonri, nangkelut nangji kechengsi adonri-iklo. Pansose Lammet Lamchong apharman ilitum pachethang-ik raprap lonang. Pini chetong-ik abangphu don. Tangjoi pen enthulang. Kleng thuk ni la ho.